Omosie oye nigo ogosoa goika riraba ime mono, na tori koiyerigwa nomoubera. Nigo ebwate ekeemba egetambe ekio kebwate chibando chinyinge. Naboigo giesibete buya chinyoni chitari gosaria. Ase eka eyemo nigo oragese chigunia egati y'emerongo 53 goika 55 na chichikiro 90. Ase ekampani ya Seedco nigo togokora utafiti ye chimbusuro. Ntori koreta ase echiiro chimbusuro chitakorerwa obotati boisaine. Chimbusuro echi nao chire ase chi Agrovet echio chire ang'e naye. Gose oake esimi ase enamba enoti isano na ibere, enoti isano na emo, enoti isato, ibere eyemo, enoti kianda, gose enoti isano na ibere, ibere isano, isano na emo isano, isano na isato kianda, isato enoti. Seedco, the African Seed Company. Inwe bonsi pi, simeka embusuro ya Sidiko, eye nere enka ye rigesa rinene. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Buya kegima omwanchi omoria b'etaseni kia Ndizi TV nogosemera kwane buna kwabere kogotwara esabato ere engiya. Naboigo kwegokeria emeroberio ao ime egetaseni kia Ndizi TV nigo chiaragire chinsa ikomi chia bono marogoba ase neroberio boikeranu gokoretera amang'ana amaya ase enchera y'obweng'e. Chitariki nisano omotienyi o gatano na gatato omwaka oyo iga bwe chilifu bibere emerongo ebere na isato. Ase chinsemo echi chi'emitandao ase ensemo ya Facebook, Nabo okogenda gotobwatia goetera Ndizi TV News Digital, nabo iga ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News, ase ensemo ye website nabo ogotonya goetera www.ndizitv.net. Erieta riane Frida Kerubo, ikaransa oike erinde ngomanye ase enchera y'obweng'e. Chingaki toroche ababwatani b'obochenu korwa ase sub-county ya Nyamira North Nigo bagendete gosemia abamenyi b'ensemo eyio igoro y'oborwaire bwa TB. Naboigo omorai bw'ense Doctor William Ruto nigo agendete netaro y'amatuko atano ase orogongo rwa Mount Kenya ase abere kagosioria emeroberio aa. Aa chingaki toroche omorai bw'ekiama gia ODM Raila Odinga nigo abeire gakoa eserekari amatuko 30 onye tibagochi gotegerera ekerero kiabo nachi koimokia egetambo kero ekeng'ao. Mwanche omorigereria ayio ngati yaria nkwariganeretie ase ebiro ebi iga, tosuka tonyegera ngoirana ande ase egeka eke kere bosio, erinde ngomanyie amange. Mwanche omorigereria ngokwarigani bene, erinde tosange ase oboamo gochaka bono iga goika omoerio. Amayia y'ebiro ebi iga, mwanche omorigereria nigo ngochakera korwa ase ecounty ya Nyamira, ase ngokomanya buna ababwatani b'obochenu nigo bagendete nomoroberio bw'okorwania oborwaire bwa TB ase sub-county ya Nyamira North ase bagenderete gosemia abamenyi b'ensemo eyio igoro y'oborwaire obwo. Bakoragwa nomocoordinator omonene korwa ase eserekari enene Mary Kiiru nigo bamanyire abamenyi b'ensemo eyio chinchera chi'ogwetanga korwa ase oborwaire obwo. Boigo nigo baborie gwesokia kenda buna boigo koringorigwa chingaki barorire ebimanyererio buna ogokorora. Ntwatwarete x-ray tware gokora ikonge aria engaki gete, free x-ray services, tokabeka ikonge. Ekero twachegetie amaa y'abanto abange iga aerete, eh, abanto ibagotara lakini barwarete, amaa amange iga aerete ase eng'encho ya TB. Enembe eyio gose TB eyio, ekero obwate rikuba, vaa mask, kabe nyomba, kabe bwoa aria iga. Naende kanywe amache amange. Egento ekenene nkeri ng'a tai lasima okorore. Naye kobwate engaki aiga ekero enye. Richiiko ndire ororo bono ase ofisi yane, kobwaterana nomogambi, ekere kwangire konywa amariogo. Bono esheria nero, nabo ngocha bwoo, nkobwate. Oire gositaki, oirwe maatari ime echela, olasimishwe. Omorai bw'ense Doctor William Ruto nigo achakire bene etaro yaye y'amatuko atano ase orogongo rwa Mount Kenya. Gokwana korwa ase ensemo ya Githurai yogotoka ase ebunge gose ase ekaunti ya Kiambu nigo aenekia buna okobaganwa gwe serikali ngori gochi koenekigwa ase abeire gakomochia ababwatani gose abamerania be serikali korwa ase ensemo eria y'obomo bwa Azimio la Umoja Ase okogenda goturubania ense ase aeneke buna tagochi gwancherana eserikali ya Kenya Kwanza gwatananwa. Hao walikuwa wanatuletea fujo. Mimi nimewaambia, na mimi nataka tukubaliane na Wakenya wote, hakuna mtu awe mrefu mfupi wa chama hiyo ama wa chama ile ataendesha mambo ya vita katika taifa letu la Kenya, mambo ya kupiganisha vijana wetu, ati viongozi wanatoa pesa ati kulipa vijana wachukue mawe wapigane, wapige polisi, waharibu mali, waharibu mali ya umma, waharibu biashara ya watu. Hiyo haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya, na nimewaambia wale watu wa upinzani, that will not happen again in the Republic of Kenya. Watu wa Githurai, ama, ama mnataka hawa watu watuharibie biashara? Ah, Hapana, sisi ni nchi ya demokrasia, sisi ni nchi tunafuata sheria, sisi ni nchi ya amani, na hivyo ndivyo tutakaa kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Maneno hiyo ingine yote, na tumewaambia ile vitisho walikuwa naye ati ndio wapate serikali nusu mkate, haitafanyika tena, haiwezekani. Sijui kama tunaelewana. Na hawa watu nitawakalia ngumu. Ah, bana, bana. Ah, bana. Ah, bana, bana, bana. Ama namna gani? Si ndio? Kwani mtu ambaye anataka kuharibu biashara ya mwingine anapembelezwa? Ah, bana, bana. Yeah. Nitawakalia ngumu sana hiyo watu wa kwendi. Sijui kama tumeelewana jamii. Chingaki echio boigo nigo Ruto arireira kogendera gosira bari bakwerigeria gose hustlers ase aenekia buna nachikobasira erinde koenekia buna nkoegendereria bare. Okwana nigo aenekia nachikomenta chichiro ase okoenekia buna ngokora bare obonchereria bwabo ase enchera eng'ikeranu. Boigo nigo aenekia ase entunda ya kabere nachigosioria omoroberio o Hustler Fund ase aganire abanto kwebeka amo gose ase ebiombe erinde koenekia buna nkoenyorera bare chibesa echio naboigo koegendereria. Tangaza soko ingine 400 Kenya, na hapa Kiambu tutawajengea soko ingine 15 kwa sababu mimi nilikubaliana na kina mama mboga ya kwamba kazi ni kazi. Mimi niliwaambia ya kwamba maneno ya Fuliza tutapambana nayo. Nyinyi watu wa Kiambu, mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu hapa Kiambu maneno ya Hustler Fund, hapa Hustler Fund tumekubaliana hapa Kiambu watu ambao wamechukua pesa ya Hustler Fund ni watu 1,200,000 na mumechukua pesa shilingi bilioni 3. Na nyinyi watu wa Kiambu ni watu wa maana sana, kwa sababu kwa watu wote ambao wamechukua Hustler Fund, watu wa Kiambu ndio wanalipa kuliko watu wengine wote. Pongezi watu wa Kiambu, nyinyi ni watu wa bidii. Watu wa Kiambu 78% wanalipa pesa ya Hustler Fund wakichukua. Sasa mimi niko na habari njema kwenu. Tunaelewana? Kwanza nyinyi watu ambao mnafanya soko hapa. Sasa tuko na Hustler Fund phase 2. Ile mlikuwa mnapata kati ya shilingi 500 na shilingi 50,000. Sasa tuko na ya phase 2 ambaye riba iko chini. Nyinyi wafanyabiashara, tunataka sasa tuwapatie pesa. Kina mama mko hapa? Kikundi ya watu 10, 20, 30 tunawapatia Omorai bw'ekiama gia ODM Raila Odinga nigaire serikali ya Kenya Kwanza amatuko 30 ase aenekiri buna mbare tayari ase ogotwara chinkwana chiokoigwana. Nigo boigo amochirie serikali ya Kenya Kwanza ase okobetereria omokenya goakana ebango ase aeneke buna onye mbagochikoigwana mbachikorwa ogochika okong'ao. ambayo inalazimisha Wakenya kupiga ushuru hata kulipo kiasi, sio serikali ya wananchi. Kwa hivyo sisi tumesema yale ambayo yamefanyika ni maneno ya kusikitishwa. Tumesema pole kwa wale ambayo wameifiwa, lakini tumesema sisi kama wanaazimio tuko tayari kuongea, tutaongea na tumewapatia wale jamaa siku 30 kuongea. Baada ya siku 30 kama jamaa bado wamekaa ngumu, tutatoa amri nyingine, tutatoa amri nyingine. Lakini tumetoa tume ambayo inaongozwa na Bwana Kalonzo Musyoka kuongea na wale kutoka ng'ambo ile nyingine, na tumesema tutaongea bila masharti. Wao vile vile tumesema wasitoe masharti kwetu, lakini wasipokuwa tayari kuongea na kukubaliana na sisi vile sisi tunataka tumes Buna enchera eyemo yokoeneke buna endagira niisaine ase ense ya Kenya nigo eserikali ya Kenya Kwanza egendete nomoroberi obwokwenana obwoyo ase okoeneke buna abaremi ngosimeka bare endagira isaine. Okwana omowaziri bwa oboremi Mithika Linturi nigo aboria abaremi gwesokia ase obonge nabo igo koenekia buna nkoerikia bare ase eng'encho yokoenyorera oboyo nabo igo koenekia rigesa rigiya ase amatuko abosio. I want to ask our good people of this country, and for those that never registered themselves as farmers, to please kindly register, because we are once again starting this exercise so that we are able to collect the right data, the numbers that we require, so that when we are planning, when we are getting organized on what kind of support to give to our farmers, then we have the right data. Wale wanyama wakiingia katika mashamba yetu na kuharibu chakula, tafadhali hiyo hasara tuweze kulipwa. Ninajua kama wadi yangu wananchi pale ama wakulima wale wanahitaji zaidi ya milioni Chingaki echio boigo nigo abaremi korwa ekaunti ya Bungoma bagokeire egetambokero gia eserikali giokoiyeria rigori ria oboyo ase barachi gokonyeka chingaki chi'erisimeka korende nigo baganirie eserikali kobeka emeroberi emeikeranu nabo igo koenekia buna ebitaseni biokoenana amoyo ngobekwa bire ang'e. Wangu ni kuambia hii mbolea iko bei mzuri, haina maana muende mnunue kwa Agrovet mali iko pesa mingi eh? Sasa naomba yule mtu ajiandikishe ajiandikishe, au anachukua mahindi kutoka kwa cereal board. Unaona, hata mimi wajua, sisi watu wa Busia tuna mali pamoja tu Malaba na Malaba, mimi natoka Butula na Butula kwenda Malaba ni mbali, ni tena hiyo mbali hakuna barabara mzuri, lakini nilisikia MP yangu ne MP Oyula, nilisikia akipropose vile MP wa Butula, ne Butula ni sub county, anataka afanye bidii au anataka aombe hao watu watuwekee hapo ndio sutiwe tunatembea mbali eh? Kwa sababu kutoka mpaka Butula unatumia karibu 500 eh? Transport peke yake. Sasa ikiwa hapo Butula tuna Omoteneneri bwa obokoreri bwa eserikali Felix Koskei nigo arure gekure getindi gochia ase abakori emirimo be eserikali abagendete koenekia obokurumi chingaki chia obokoreri bwabo ase abaganirie gokora emirimo yabo oboikeranu. Eng'ana eywo nigo boigo yabeire gekoegwa okoboko nomowaziri o ICT Eliud Owalo ase abaire gakoboria abarai gosira eserikali ya Kenya Kwanza erinde koenekia obokoreri obuya. We want to see services being offered efficiently to wananchi. And when you're offering services in your office, hakuna nafasi ya kuuza services. Wewe unalipwa mshahara, so mambo ya kuongwa, mambo ya kutafuta pesa kwa wananchi, hiyo ufisadi itakoma. So let us support the government of the day. We have got William Ruto as the president of Kenya today. Let nobody cheat you that there may be any change of government in between here. There will be no change in government up to 2027 and perhaps up to 2032. So the only choice we have is to work with the government of the day today. Abasubati nigo baborigwe kogonkia abana babo chingaki bare abake ase emitienyi etano nomo. Aya namaigerio agendete koruegwa ase ense engima, chingaki ense egendete goikerania naboigo gochengira ewiki y'okogongia ase omoroberio oyochagete etariki eyemo orachie goikerana omoerio chitariki isano na ibere. Gokwana nigo babakoerera obuya bw'okogonkia abana, ande mono ase okobaa amabera y'omatang'ani ase baeneke buna nigo agokinia obonyamasi ase abana. We are encouraging our mothers to be keen on feeding properly so that they will not have complaints of having a little milk. We are encouraging our mothers to also uh, be very calm and collected and to avoid stress um, or any other strenuous activities that may lead to uh, the failure of breast milk letdown. Uh, we're encouraging mothers to feed well, especially on fluids uh, that will help in the composition of this milk. Remember, what you eat is what the baby gets from the breast milk and all the nutrients. So we're encouraging also they can take uh, uh, two snacks. So they take breakfast, uh, a snack, then lunch, another snack, and then supper. And then before you sleep, it's important to add a fluid, uh, maybe um, chocolate, uh, you can add uh, uji or bone soup. It's important because the moment you don't feed well, the baby, uh, the milk let down and also the composition will also be not be uh, very, very adequate. It's important also to breastfeed for at least uh, 15, month, uh, 15 minutes because um, the first milk usually has more water than the hind milk. So when you're breastfeeding, at least one, one breast, you breastfeed for at least 15 Omwanche omoriereria korwa ase oroboti oro nigo naikire omoerio bw'amang'ana amaya ase ebire biga korende tosika tonyegera ekoraga ensa eyemo ayio namange nonyora ase enchera y'oboikeranu. Genda gotobwatia ase chinsemo chi chi'emitandao ase ensemo ya Facebook goetera Ndiizi TV News Digital naboigo ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndiizi TV News ase ensemo ye website nabo okogenda gotobwatia goetera www .ndizitv.net Maiga chikamera ase okoenekia buna ebicha naboigo eriogi riagoikera asore ase enchera ya bene nere Petronira Mokeira erieta riane Frida Kerubo Tosika Tonyegera Captain 001 ngocha are ase egeka eke kere bosio erinde akoretere omoroberio bwe chigosori twara oborigereria bore obuya.